burju tondi-tondiku doho Hudu matani ari bicar dihami Anak khasiatku Lasitu doro haku Tinahu todo sikolamu di sekolah ugamu Lasti utukon ho Anakku na burju Sikolai asa anggiat boy haduan gabe ulama na mambahin panoranggion kusude umat ni nabita ima Nabi Muhammad urjuhon maman nama sikolai asa boy ho aman hafidz Al-Quran asa anggiat haduan diari parpudi homa nama nogu hami masuk tu surga ni Allah pardenggan basai anakku na burju tondi-tondiku doho Hudu matani ari bicar dihami Burjuhon mana masih kolai